Cool, oce. Barod? So, dwi'n recordio? Mae hwnna'n recordio. Gwych. Mae hwnna'n recordio. Os oes na rhywun eisiau periscopo. Croeso i chi wneud. Fysa hynna'n gret. So dwi'n mynd i wneud yn cychwyniad arferol ni, sydd bach mwy scary pan mae'n y bobl yma. Achos fi'n arfer wneud o adre, just yn syllu ar sgrin fi mewn stafell bach tywyll. Efo glas o wyn. Da ni di symud mwy tuag at yr ale. Do. Da ni di mynd a chocolate liqueurs tro dre. A'r whisky. Oedd hwnna'n neis, cos oedd ar ôl pasg. Fydd am chocolates tro nes. Wel, jelly babies ys gen i. Beth bynnag, Doctor Who, jokes aside. Da ni'n mynd i ddechrau, oce? Hacio'r Iaith yn adeilad hyfryd Hayden Ellis ym Mhrifysgol Nghaerdydd. Yn anffodus, Bryn a Sioned sy'n yma. Mae'n dilynig dofni o Gaernarfon, Iestyn, wedi mynd yn sound, yn cywio yn yr Apple Store. Eisiau stylus newydd, mae eisiau stylus newydd. Fel mae Steve Jobs yn dweud, pwy sy'n eisiau stylus? Iestyn sy'n eisiau stylus. Ond, mae gen i ni cydgyflwynydd ardderchog newydd. Mae o just mor slim a Iestyn. Mae o yn coordinatio mor hyfryd. Edrych bron mor dda, Iestyn hefyd. Mae o tua 10 cm o uchder. Bach yn llai na Iest. Mae Macsen yma hefo ni. Fyddwch chi'n cael clywed lot mwy o Macsen yn ystod yr rhaglen. Dyn ni'n rili ddiolchgar i crew Hacio'r Iaith. Unwaith eto, mae adael i ni wneud hyn. Gwiriondeb yma. Jelly baby fueled ar hyn o bryd. Dim diodydd arferol fel dyn ni'n arfer cael. Just jelly babies tro. Lot o siwgr. Lot o siwgr. A'r flapjacks na. Pwy geth y flapjacks? Ydy rwy'n arall yn teimlo bach yn buzzin ar ôl y flapjacks, Mae nhw'n eitha, So, dyn ni, fan hyn, dyn ni'n mynd i fod yn trafod lot o'r sesiynau sydd wedi bod yn ystod y bore. Dyn ni wedi cael amser rili ddiddorol. Just yn eistedd nerdio allan. Achos mae'n rili neis cael bod... Mae'n swnio bach yn cheesy, ond cymunedol iawn. Cael twyd pob at ei gilydd a cael clywed be mae pobl wedi bod yn neud, y prosiectau sydd wedi mynd ymlaen. A'r stwff, mae lot o bobl rili'n gweithio ar yn ei byd bach, a gach si gallu dod o'n at ei gilydd a dangos i rhywun arall a cael rhyw buzz o gweld bod rhywun bod yn creu pethau. Achos hyn o stwff wyt ti'n gallu tracio ar Twitter, hyn o blogs wyt ti'n gallu cadw'n dyfren ar hyn o bryd. O feddwl bod fi wedi mynd fewn i rhyw YouTube/podcast twll di-weiled o Conmari Tacluso. Unrhyw un arall? Na, oce. Nw'n ni'n neud Haclediad arbennig o system tacluso o Japan. So dwi wedi bod yn... Minimalism. A dyna pam ti'n gwisgo bod dyma pam bod fi'n cosplayo fel Steve Jobs ar hyn o bryd. Unrhyw? Na? Oce. Un peth arall. Un peth arall. Dim Columbo. Na, yn anffodus dys gen i ddim iPad newydd i ddangos i chi. Ond mae gen ni, o bosib, datblygiad really cyffroes. So, bod un o'r gyntaf cyn i hynna, di'r sesiynau da ni wedi bod yn gweld? Mae bore yma wedi bod yn sesiynau, dechreuodd y bore gyda Sarah Hughes o'r amgueddfa genedlaethol, amgueddfa fan hyn, yn mynd â ni trwy y ffordd maen nhw wedi bod yn mireinio i cynnwys nhw, gwneud pob peth llawer mwy dynamic, a jyst helpu bobl ddod at bethau. Oedd hwnna'n rili ddiddorol o ran ranglo yr holl gannoedd o gigs o wybodaeth fysa gen. A neud o mewn ffordd bod rhywun ac sy'n gallu mynd i ddefo a defnyddio fo. Dwi'n gwybod, mae'n neud ti swnio'n wael pan ti'n dweud bod academyddion fel machines, maen nhw'n gwybod yn iawn lle maen nhw'n mynd, dyna'r gwybodaeth maen nhw eisiau. Whereas, falle bod defnyddwyr sy'n pori bach mwy. So, o'n i wedi ffeindio hwnna'n sesiwn rili ddiddorol o ran cyswllt dynol. Da ni yn gallu mynd fewn i bubl bach tech-heads weithiau. Wel, sôn am rhyw fas o wedi cael ei marcio ar bas data fel fas, a dim trellan trwy sgwrsio efo pobl yn y byd a'r pobl yn y gwmpas. Na, actually, yfad cwrw allan o ddod. Ar mwyn o'r stwff fysa just yn y bas data, fysa nhw'n ei edrych ar efo dweud, mae'n ei synwyr. Ond actually, mae'n fwy i'r hanes a'r ffordd mae pobl actually defnyddio fo. So, rhoi bach o cyd-destun o gwmpas. Pan ti'n cael yr adborth mwy cymunedol na, ti'n gallu gwneud argyfyddiadau bach hwnna. So nes i really enjoyo hwnna. A just o ran hefyd fel prosiect sydd
wedi'w ffrwyth, cyrraedd i llawn ffrwyth. Ie, sicr. So mae lot o prosiectau ti'n cael mewn digwyddiadau fel hyn, yn rhai sydd jyst yn dechrau fel Tocyn Doc Cymru yn ôl i fynd at fan. So pethau sydd jyst yn egin. So hwnna'n really neis i bod, dyma'r llwyddiant da ni wedi cael, a da ni eisiau adeiladu arno fo. Be arall? So o'n i wedi diddordeb efo sesiwn gan Gweno o Prifysgol Nghaerdydd yn sôn am y seicoleg o dewisiadau iaith mewn gwefannau. A mae'n really sort of yr syniad bod yr ddau system sy'n mewn ymenydd pobl, system 1 a system 2, yr un sydd yn neud penderfyniadau gyflym ac heb really feddwl amdano fo'r system sy'n ar y deg ac yn meddwl yn ddymnach at pethau, a sut mae gallu neud dewisiadau rhagosod yr iaith ar gwefan yn gallu effeithio y ffordd mae pobl yn ymdrin arno fo. So ti eisiau nudge oedd y gair yn ei licio yn sesiwn Gweno, fel, hei! A'r syniad bod yn ytrach na just gorfodi rhywun i ddewis, just pwt bach iddyn nhw, bod nhw'n mynd at y dewis yn ei hunan. Dwi'n neud o bod o'n... Yr esiampl oedd gosod ffrwytha ar y bwr mewn sort of rwy'n weld o'n reit handi. A mae'n dweud, o ia, ffrwytha. Dwi'n wedi dweud, mae haid i'ch gael ffrwytha. Neu, sy'n banio siwgr. Sy'n probably peda. Wel, ar hyn o bryd, yn dyn. Ond peth i, mae o'n na, ac mae'r dewis yna'n amlwg, a maen nhw'n gallu gwneud y dewis heb gorfod, bod nhw'n teimlo bod nhw'n gorfod gwneud y dewis. Ie, oedd hwnna'n ddiddorol, ac hefyd y cyngor oedd hi wedi bod yn gweithio, yr Gwynedd wedi bod yn gweithio, oedd cyngor Gwynedd, lle sa ti'n synnu pen na fysa hynna'n digwydd. So ni'n gennau real diddordeb i weld fel, beth yn y byd bysa'r ymateb, neu yr astudiaethau ti'n gallu gwneud o ran gwefannau, neu cael, just cael yr adborth o fel y bob sy'n rhedeg gwefannau mawr dwyieithau. Cos ethon ni fewn i sgwrs rili dda amdan gwefannau yma fel gwefan S4C, o bobl sut mae'r bounce na, sut wyt ti'n gallu just... Ie, symud pobl i wneud y dewis iaith, a lle newid o Cymraeg i'r Saesneg, neu Saesneg i Cymraeg, a wneud wedyn mewn i'r trafodaeth ar defnydd o'r Gymraeg mewn pethau cash points o falle. Ie, sori, nath ni hijackio'r sgwrs ychydig bach. Mae llwyth o sesiynau wedi bod, da ni'n trio pig o'r rhai oedden ni wedi bod yn nhw. Oedd datblygiad gan cwmni Moelyn hefyd oedd Tocyn Doc Cymru. So oedd hwnna, falle nawn ni yn ystod yr sesiwn just mynd round a fel, nawn ni recordio bach o put bach efo pawb. So ni wedi bod yn recordio yn y sesiynau. Ta rwy'n yn meddwl falle bod ni'n mynd i greu rhywbeth eitha taclus allan o hwn. Di hynna'n mynd i ddigwydd, ond mi fydd yna rhywbeth allan o'n fo. So Tocyn Doc Cymru fel i bobl sy'n trefnu gigs, digwyddiadau cymunedol, i just reoli gwerthiant tocynnau pethau. Achos da ni wedi dibynnu lot yn yr sort of cefndiroedd Cymraeg am ffoniwch, dim 1, 6, 5, 4, 7, mwyn arbed eich tocyn neu prynwch chi'n ar y noson. Lle mae just yn eitha neis i ti fel trefnydd i gael yr adborth na. A gallu reoli yr restr a gweld pwy sydd wedi dod, pwy sydd gwerthu tocynnau, a hefyd gallu wedyn ni cymeryd yr gwefan yna ac roed o mewn gwefan arall fath o beth. So yna mae'n datblygiad reit da, mae'n alw wedi bod amdano. Dwi'n cofio sicr rhai o'r trefniadau cynnar Hacio'r Iaith, oedden ni methu defnyddio gwefan i reoli gwerthu tocynnau oherwydd dod o ddim ar gael yn y Gymraeg. So mae ffaith bod rhywbeth fel ar gael o wych am y datblygiad reit da. Na, ac oedd lot o sôn hefyd amdan beth ti'n mynd i wneud efo'r ochr ariannol o rhywbeth fel na, achos mae hwnna really yn thema dwi wedi ffeindio, yn enwedig efo sesiwn o'r Gymraeg, oedd i beidio bod ofn mentergarwch. Achos mae hwnna'n rhywbeth, da ni gyd yn dod yma, da ni'n rhoi o'n hamser, a da ni'n mor lwcus i sefydliadau fel y brifysgol, bobl fel cael yn trefnu digwyddiadau fel hyn, a da ni wedi disgwyl mynd, wel, na fod, pawb wneud o'n ddim, pawb wneud o'n wirfoddol. Mae hyd yn oed pethau fel, dwi'n helpu allan efo Cylch Meithrin lleol ni, a mae hyd yn oed fel y staff sydd yn goffi delio efo'r arian yn ariannol. Dyn nhw'n staff, mae fel gwirfoddolwr sy'n rheoli'r arian fanna. A mae hwnna'n rili syni fi, fel mudiad mawr cenedlaethol sydd dal yn cael ei redeg ar sail gwirfoddolwyr lleol, sydd yn syniad gret os ys gen ti'r un person na yn dy gymuned fach, yn Grangetown, da ni ddim yn enfawr,
sy'n gallu neud o. Ond unwaith mae'r person yna methu neud yr rhagor. So ddim yn gallu talu staff. So mae siarad am taliadau trwy pethau fel yr awr Gymraeg yn helpu busnesau a Talking.Cymru. A cael y system yma i weithio trwy'r Gymraeg. Ac bod ni ddim ofyn, bod na farchnad, pint Gymraeg, oedd y sesiwn Hugh Marshall yn eitha eglur bod hi'n bodoli, bod eisiau ni gael hi allan yna. So mi fydd y crysau T, thongs a jogging bottoms Hacio'r Iaith ar gael yn y siop nawr. Na. Sicr. Dwi'n gwisgo nhw wan. Sa'n neb eisiau lle. So, dyna'r sesiynau bore yma, ond dyn ni'n wedi bod yn arwain fyniad. Dyn ni'n mynd i gael yn hollol overshadio rwan. Gan rhywbeth sy'n actually yn eitha diddorol. Mae gennym ni y tîm o Uned Technoleg Iaith Bangor yma, Delyth Roth yn dod yn hyn. Da ni'n gobeithio a fyddwch chi'n hapus i ddod fyny rwan i ddangos ein cyd-gyflwynydd i ni, Macsen. Llwch chi groesawu y tîm fyny'r... Helo. Ti llawer mwy cyfforddus yn y lle ysgolheigaidd yma. Felly, bys ti'n hoffi cyflwyno falle gwaith y ganolfan yn gyffredinol, ond dwi'n siŵr bod y gynulleidfa yn gwybod lot, ond i'r gwrandawyr sydd falle ddim wedi bod yn y sesiwn yma blaen. A wedyn ymlaen i beth ydy'r cyffro sy'n digwydd rwan. Reit, wel, uned fach, Uned Technolegau Iaith, o fewn Canolfan Bedwyr Prifysgol Bangor, a ein uned hunan gyllidol, hynny yw, da ni'n gorfod ennill yn cyflogen hunain trwy geisiadau grant, felly mae yn waith, yn cyfrifoldeb penna yw ffeindio'r arian i dalu am y gwaith yma, ond mae gyda ni weledigaeth, sef bod angen, mwyn i'r Gymraeg lwyddo yn y byd technolegol newydd, mae angen technoleg arna ni, technoleg iaith. Mae hynna'n cynnwys pethau fel gwaith safoni termau dyn ni'n neud sydd yn rhoi cronfeydd data i ni, y medrwn ni adeiladu cynnyrch pellach arno fe. Mae'n golygu pethau fel cyfieithu peirianyddol, mae'n golygu pethau fel testyn i leferydd a yn fwyaf diweddar adnabod lleferydd Cymraeg. A mae aelodau eraill y tîm yn gyrru i cyfarchion atoch chi heddi. Bydden nhw wedi dwlu bod gyda ni, ond gyda ni wythnos o hanner dweud y gwir wythnos diwethaf yn y gwaith. Un brofedigaeth a un newyddion da bod un o'r staff wedi cael merch fach dydd Iau, felly... Mae hwnna, dwi'n credu bod hwnna'n newyddion hynny. Dyna pan mae cyn lleied ohono ni lawr, sef fi a Ross y gwrs, sydd ddim yn aelod o'r uned, ond yn ŵr i fi. Felly mae Ross yn cael ei dynnu fe. Dwi wedi gweld o yn y sesiynau yma, a wedi meddwl, na fo, ydych chi fel uned eich hun? Wel, dyn ni fel tîm. Dyn ni fel tîm, pan di'r hogiau sydd yn gallu helpu fi gyda'r pethau yma. A sylwch ar y gwahaniaeth rhyw yn fan hyn, mae wastad y merched yn gwneud y siarad, a mae'r dynion yn gwneud y gwaith tecu. Lle mae'r merched? Eleni, fel arfer, un o'r pethau da am Hacio'r Iaith ydy bod y tua hanner. A hanner yma mwy o ferched na dwi'n gweld mewn lot o pethau yma, cos wy'n mynd i gynadleddau technoleg, a fi yw'r unig ferch sy'n na. Ond mae Hacio'r Iaith wedi bod yn dda, ond Leni, ydyn nhw'n gyda siop yng Nghaerdydd, neu rhywbeth? Ti'n gwybod be, mae hwnna'n rhywbeth o'n i wedi meddwl dod fyny, achos oedd o'n rhywbeth gafon ni sgwrs amdan yn yr sesiwn anffurfiol neithiwr, bod mae'n gallu bod ychydig bach o sausage fest weithiau. Ond, mae gweithio fan, ond beth ti'n cael hefyd ydy lot o merched yn dod i gynadleddau falle, ond bach yn rhisiau i gyfrannu, achos just o ran diwylliant a pethau. Mae hwnna'n rhywbeth ti'n rili gweithio ar mewn ysgolion, colegau, pethau fel yna. So dwi'n rili edrych ymlaen. Da ni wedi cael dipyn o sesiynau benywaidd bore yma, so fi'n edrych ymlaen am fwy pnawn yma. Ond na rhywbeth o'n i eisiau dangos, dwi wedi bod yn eisiau chwarae fy hwn. Cyn bod ni'n dangos y fideo i chi, dwi eisiau dangos beth yw'r tywydd? I have no specific answers for that. Let me do an internet search for Difrifol.
So... Os yna ond rhyw fath o system i ni gallu neud hynny. So ond y bodoli rwla yn y byd. Sa'n braf ysa. Sa'n braf ysa. Ie, diddorol. Ie, ac o'n i'n... A Siri oedd ti'n defnyddio? Na, ti'n gwybod beth, yr un Samsung di hwnna. Mae hi'n dipyn bach hyd yn oed mwy rybys. O'r un dwi di ddeall. Mae Google... Dyna Google yn llawer gwerth. Mae Google yn rili siomedig. Pan ti'n meddwl fel bod o'n gwybod bod fi'n defnyddio pob peth. Mae Google yn gwybod pob peth amdano ni. A mae'n gwybod bod fi'n defnyddio pob peth yn Gymraeg hyd y gallai. A wedyn, dio ddim fel bod o'n trigo mynd, o, fe ti'n trio dweud rhywbeth yn Gymraeg? Math o beth. Dio ddim fel bod y ddau ochr na o'r tîmau yn plethu. Na di. Mae gyda chi ddigon o ddewis yn Saesneg. Does, mae gyda chi Siri, mae gyda chi OK Google, mae gyda chi Microsoft Cortana, mae gyda chi Alexa, gydag Amazon. Ond dwi'n mynd hyd yn credu bod y Lady Samsung gan hi'n enw. Mae hi just yn High Galaxy. Wel, beth bynnag. Ond, ydy newid, mae'n pethau di newid hwn, do? Oedd rhaid i wneud rhywbeth am hyn yn doedd. Cue the video. Diolch Debbie McGee, fanna. Mae'n glamorous assistant. Macsen. Beth yw'r tywydd? Mae'n bwrw glaw yn somr iawn. Rhodd ei hared i mi. Ni ffôl i'r asgwrn gan air caled. Faint o'r gloch yw hi? Mae hi'n chwarter wedi 10. Beth yw'r newyddion? Gad i mi weld. Marwolaethau A470 galw am lunio prawf gyrru newid. Plaid Cymru'n addo dyblu cyllid Cymraeg i oedolion. Tesco yn dathlu enw o 162 miliwn. Hongl Syria yn bwrw ei pleidlais i ethol Senedd newydd. Ac I just dweud diolch hefyd i Aaron Vaughan Evans sydd yn fyfyriwr gyda ni yn intern ar hyn o bryd yn yr Uned Technolegau Iaith. Myfyriwr trydydd flwyddyn yn y Brifysgol ym Mangor nath wneud y fideo na i ni. Mewn wythnos anodd iawn a dweud y gwir pan oedd neb o gwmpas i'w helpu fe. So, dwi'n gweud, meddalwedd di hwn sy'n rhedeg ar y Raspberry Pi. Oce. Y system bach welwch chi fyna yn rhedeg nawr, mae yna 2 cydran iddo fe, sef nid Iestyn, ond yr Raspberry Pi bach yma. A wedyn, hwnna wedi gysylltu wrth microffon eitha'r had a dweud y gwir, a wedyn seinydd. Felly chi'n rhoi'r 3 peth na gyda'i gilydd, a mae'n gweithio dros y we hefyd. Mae'r Raspberry Pi yn siarad nôl gyda'n gweinydd ni. A dyna pam dyn ni ddim yn gallu gwneud yn fyw i chi prynhawn yma, achos mae system ddiogelwch fendigedig Caerdydd yn nadu'r Raspberry Pi rhag siarad dros y we. Ond dyna pam o'n i'n falch i gael fideo hefyd i ddangos i chi bod e'n gweithio. Ond oedd yr un fath yn y Brifysgol ym Mangor, oedd rhaid ni fynd i'n tŷ ni dweud y gwir mwyn gallu recordio y fideo yna. Ond mae e'n gweithio, a gyda'r cydrannau yma, sydd mond yn costi rhyw 60 pint gyda'i gilydd, mi fedrwch chi setio fyny eich system eich hun. A'r bwriad ydy wrth gwrs ar hyn o bryd, nid mater o wneud system fasnachol sydd yn gweithio allan o'r bocs. Ond mae yna lot o gydrannau, lot o bethau fel blociadau adu y tu ôl i'r system yma. Mae yna fodelau acwstig, a diolch i'r sawl ohonoch chi nath helpu ni gyda recordio llais, gyda'r app Powderio. So ni'n cael gofyn faint ohonoch chi sydd wedi cyfrannu'r lleisiau i'r app. Wow, diolch yn fawr i chi. Criw reit mawr o'r gynllido yma. Felly, o'r lleisiau yna, ddoth nôl i ni, o'r recordiadau yna, o'n i'n gallu adeiladu modelau acwstig ar gyfer y llais. Hefyd oedd gyda ni wedyn lexicon ynganu, sef rhestr o eiriau wedi teipio allan ar sut o'ch chi'n ynganu y geiriau. Oedd hwnna'n un arall o'r blociau adeiladu yma. Ac yn drydydd, oedden ni'n defnyddio system meddalwedd adnabod lleferydd cod agored, un o'r enw Julius ddefnyddio ni fan hyn, oedd wedi cael ei ddatblygu'n wreiddiol ar gyfer y Japaneeg a'r Saesneg.
ond nawr mae'n tîm ni wedi I addasu fe ar gyfer y Gymraeg. Felly, os ydy chi sydd yn ddigon clyfar I ddeall y pethau yma, sydd yn ymwneud â technoleg, sydd naill ai a cwmni bach datblygu eich hunain, neu bod chi yn a diddordeb yn y maes, chi'n gallu mynd i'n gwefan ni i'r porth technolegau iaith a llwytho'r pethau yma lawr. Dyna fe, dyna'n porth ni. Mae yna lot o bethau fan hyn I chi, os gael rhoi plug os chi'n please. bod chi'n gallu llwytho pethau lawr. Os na I just dangos, os ewch chi'r blog yn fan hyn a lawr I llifaru. Sorry, na lle oedd y blog, lliferydd. Sorry, dwi'n mewn. Na fo. So mae'n ti'n bach mwy o wybodaeth I chi'n fanna am y system Julius nathon ni ddefnyddio. A mae'r cwestiynau nathon ni ddefnyddio yn fanna, achos fe glywch chi chybod beth yw'r tywydd, mae'n bwrw glaw. Wel, oce, mae'n gweithio rhan fwyaf o'r amser yng Nghymru. Ond dyn ni ddim wedi bachu hwnna eto wrth rhyw system yn y cefndir. Ond gyda'r pethau eraill, gyda'r newyddion glywch chi ar y diwedd, mae hwnna'n bachu mewn I wefan golwg 360. Felly, ar hyn o bryd dyna'r newyddion chi'n cael, sy'n ni'n allech chi fachu fe mewn I wefannau eraill wrth gwrs. A llais synthetig o'ch chi'n clywed, llais ei fod na oedd hwnna, ond unwaith eto allwch chi roi rhyw system arall I ddarllen y wybodaeth yna allan I chi. Gyda faint o'r gloch yw hi, y cloc sydd o fewn y cyfrifiadur I hun sy'n dweud wrthyn ni, cos pan nathon ni hynna gynta, oedd yr amser awr allan ohoni yn meddwl, Dwi'n gweithio'n iawn, beth oedd bod y cloc yn y Raspberry Pi ddim wedi cael ei newid, a nath nhw newid yr awr. So beth yw'r cynlluniau I datblygu hwnnw? Ydych chi'n mynd I roi fwy o... Ydyn, mae'n cael ei ddatblygu I sawl cyfeiriad, wrth gwrs. Mae angen gwella'r dechnoleg I hun, achos ar hyn o bryd mae'n araf yn ateb gyda weithiau, chyfod chi'n cael, come on, rho'r ateb I fi, a chi'n dal I ddisgwyl cwpl o eiriadau, so chi angen gwella hynna, gwella y ffordd mae llais yn adnabod pobl. Os ydych chi ddim wedi rhoi'ch llais yn paldario eto, please gnewch. Mae mwy o sians wneud adnabod eich llais chi os chi wedi cyfrannu recordiad o'r llais. A mae'n helpu datblygu'r modeli ieithoedd hefyd, dallt sut mae pobl yn hollol, cos chi eisiau lleisiau pobl hen, pobl ifanc, merched, dynion, acenion de, acenion gogledd, dysgwyr. Felly, chybod I gryfhau'r system yn gwella hi. Achos y bas data o'r ffordd mae pobl siarad fydd yn neud y system yn well a bydd o'n gweithio kids. Yn hollol. Hefyd dyn ni system falle mwy o faint na Julius. Dyn ni'n edrych ar systemau eraill. Mae yna un arall o'r enw Caldi byddwn ni'n edrych arni yn y flwyddyn sydd I ddod. A dyn mae'r adnoddau mae I gyd ar gael I ni war os ydy eisiau datblygu hefyd. Ydyn. Felly fedrwch chi llwytho nhw lawr o'r we a chwarae gyda nhw'ch hunan. Lle sa'ch chi'n licio gweld o'n mynd yn y pen draw? Lle sy'n yn ddelfrydol fan? Lle sa'ch chi'n licio gweld o'n? Yn ddelfrydol, fydden ni'n hoffi I Apple, a Google, a Microsoft, ag Amazon fynd i'n gwefan ni a llwytho'r adnoddau yma lawr a'i ymgorffori nhw yn Siri I siarad Cymraeg, Google I siarad Cymraeg, Microsoft Cortana I siarad Cymraeg, ag Alexa. So bod o'n dod yn adnodd iddyn nhw, felly. Achos be maen nhw'n gweud o hyd yw, ieithoedd bach, mae sgan I ni ddim arian i'w ddatblygu nhw. Dyn ni'n credu nhw, ond dyn ni'n fod yn helpu nhw, gan bod nhw'n amlwg angen help. Dyn ni wedi gwneud y gwaith. Fedrwn ni'n helpu nhw. Dyna'r adnoddau, ewch i'r wefan, a mae natur y drwydded yn golygu bod y cyrff mawr yma yn ogystal â pobl fach yn gallu helpu hynny. So oes na ffordd yn y byd delfrydol yma, bod chi'n bod y llywodraeth yn bai yn gallu bod hefo cael yr access i'r cwmnioedd yma. A bod yn dig, mae'n wedi bod yn gefnogol iawn I ni, nid dim ond yn rhoi grantiau I ni, felly dwi yn gofalu Gwenyn fel iawn. Wrth gwrs. Aelod o'r llywodraeth sydd yn bresennol. Ond na, maen nhw hefyd yn gwneud y gwaith lobio gyda'r cwmnïau mawr, a nhw yw'r bont yn fyna, a gobeithio yn gallu mynd o'r neges nôl i'r cwmnïau mawr, bod yr adnoddau'n cael ei datblygu. Wel, ar y nodyn yna, hoffwn I ddweud diolch yn ynadwy ti am hynna, a mi fydd Macsen yn cael ei setio fyny staill lle mae yna 3G. Y croesi bysedd, lle ni gael rhyw fath, so fyddwn ni'n gobeithio dod a recordio bach mwy hefo fo. Ac os bod i gyd yn gweithio, fyddwn ni'n rhoi y periscope
hefyd yn dangos o Croes i bysedd. Felly am rwan o, diolch yn fawr i Delyn, a diolch am y cyflwyniad. So, dyn ni'n arfer rhoi y pethau allan i'r llawr, os yna rhywun isio deud rhywbeth. Dyn ni'n weithio'n deud cwestiynau, ond dych chi rili ddim angen gwybod dim byd gen ni. Ond, os yna unrhyw un eisiau gwneud sylwadau pethau, dwi'n mynd i ddod ar Oprah microphone fi. Yn gyffredinol. Mae'n fwy o sort of sesiwn siarad rwan, os ydych chi isio, a wedyn fod ni falle'n cloi yn sesiwn yr Haclediad ar ôl hynna. So unrhyw un, os yna unrhyw un eisiau codi rhywbeth, eisiau trafod rhywbeth, eisiau deud rhywbeth. Wel, pob llaw dwi'n mynd i fyny. Wow, mae just... Just pob llaw. Sgym clembau ddewis. Na, dwi'n mynd i fynd efo Carl. Mae Carl wastad rhywbeth i ddweud. Jyst unrhyw beth gyffredinol? Ie, da ni jyst mynd i agor hi fel podlediad trafod wan. Wel, mae Steve Dimmick newydd gyrraedd, dyma Steve. Dyma bawb. Ac mae fe'n gweithio ar prosiect o'r enw Do-Pole gyda Gerrill. Ac y bydd e'n cyflwyno Do-Pole i bawb nes ymlaen. Ti eisiau dweud brawddeg neu ddoi ar Do-Pole? Beth yw Do-Pole mewn brawddeg? So, da ni trio creu platform i helpu pobl wneud penderfyniadau mewn grŵps. So, ni wedi creu platform dienw, hollol responsive, dysgwr ydw i, so responsive, mae'n gyflym, ac mae'n poerus iawn, so byddai'n siarad trwad mewn mwy o manylion a hefyd roed cyflwyr i pawb yn ystafell i cymryd rhan hefyd, so chi fedru defnyddio y peth a weld mae effaith mae wedi cael. Gobeithio cael y involuntary reaction gan chi pan ti'n wwa. Pwy sydd wedi defnyddio o'r blaen? So, munud yma, da ni cael Amgueddfa Cymru wedi seinio fyny am cytundeb, Pernod Ricard, mae O2 yn treulio fo, munud yma GlaxoSmithKline yn defnyddio fo. So, mae'n lot o diddordeb gan cwmni enfawr. So, cyn y diwedd y blwyddyn, da ni eisiau bod y platform mwy o gyflym, mwy o defnyddol, usable, a mwy o ambi-ieithiau yn y byd i casglu adborth. So mae hwnna'n sesiwn i ddod, sort of, bach o flas o hwnna gan bobl gan Steve hwnna. Dwi'n licio meddwl bod ddigwyddiad fel hyn yn gallu bod yn platform i wneud pethau, cos dwi'n cofio lot o'r sesiynau cynnar yn Aberystwyth, yna lot mwy o eistedd lawr yn llythrenol, hacio pethau at rwan. A dwi'n credu bod dwi wedi mynd yn bell off hwnna ar hyn o bryd, achos ers y 10 mlynedd dwi wedi bod yn ymwneud ag y we a ballu. Dwi wedi hollol colli gafel ar y codio gwreiddiol y stwff yna, achos bod fi jyst yn gwneud pob peth drwy CMS's, bethau fel yna. So mae gweld bobl yn adeiladu yn rili gyffroes i fi, a pethau newydd yn cael eu creu. A'r peth diddorol hefyd ydy ffaith bod na bobl sydd yn creu'r adnoddau yna, fedyd pobl wedyn sydd ddim o reidrwydd efo'r gallu technegol i greu yr CMS ac yn y blaen, bod nhw wedyn yn gallu defnyddio'r tools wedi cael ei greu i creu pethau newydd ar ben hynny. So, creu gwefannau, creu sianeli efo fideos neu podlediadau. Mae'r technoleg yna iddyn ni wan i ni gallu mynd a creu y cynnwys yma. Ti'n gwybod be? Na beth dwi'n teimlo, achos o'n i'n darllen... mae hyn yn digwydd bob tro dyn ni'n recordio Haclediad. Dyn ni'n darllen y thing yma. Oedd y thing na'n gret. Y thing na'n gret. Gan boi oedd yn sgwennu yn Rolling Stone, ac oedd o'n jyst yn deud, oedd o basically llythyr at keyboard warriors, yn deud, allwch chi ddim jyst eistedd yna yn barnu bobl, a deud, but I'm a nice guy, why don't the girls like me? Nobody likes me. Ac oedd o'n deud, os nad ych chi'n creu rhywbeth, dydych chi o ddim iws i unrhyw un arall. Mae bobl wastad isio be lle di gynnig iddyn nhw. Y ffordd lle di neud nhw teimlo, neu rhywbeth lle di gael gyda nhw. Esblygiad ydi o. So mae hwnna di rili neud i fel, ti'n amdan, fel da ni'n neud yr Haclediad, da ni yn, a bob hyn a hyn, fydden ni'n mynd, rhi brysur, a ddim yn gwybod. A ti'n gwybod os ydyn nhw'n gwrando. Mae'r 3 person sydd yn download i fod bob wythnos yn rili bwysig. Fi. A mam, yes. So mae'r digwyddiadau yna
Mae cael blog posts fel yna yn neud I fi feddwl. Wel, da ni yn, mae yna gyfraniad i'w wneud yna. Achos fi wedi bod yn gwrando ar llwyth o podcasts yn ddiweddar. A dwi jyst yn mynd, ti'n gwybod be? Dydy'r stuff dyn ni'n neud yn Gymru, fel enghraifft podpeth, bach yn chaotic ond briliant ac yn really lleol a bodoli. A mae allan yna. Dyn nhw ddim mor wahanol I stuff sydd ar top o charts yn iTunes, ti'n mo? A eto mae'n mynd yn ôl i'n sort of normaleiddio ar syniad yma bod Cymraeg yn rhywbeth iaith ysgol a falle, bod y cynnwys ddim yn bodoli. Mae'r cynnwys yn bodoli, mae bobl actually yn creu o. Does na ddim un lle I fynd I gelo. So dyna lle mae'r awr Gymraeg wedi wneud yn gret. Dod yn y borth, yn sort of, fel ti'n dweud, gateway, gateway wan, ar gyfer mynd allan i'r so I Sianeli ac yn un lle ti fynd. I'd say I ni cael gwybod bod y stwff yna. Ti'n just yn gallu googlo cwmni Cymraeg plus be bynnag ti eisiau ti'n meddwl feddwl, allu di ddim just mynd I YouTube yn mynd fideo Cymraeg. Achos maen nhw'n na, ond sy'n neb yn tagio stwff nhw. Mae gen i fideo Cymraeg. Mae'n really nice. Ti'n ma, dim dyna di pam ti'n neud achos bod ti'n neud fideo Minecraft neu whatever. Ond y peth ydy, mae o'n mor haws wwan I datblygu cynnwys o diddordeb. Mae gen ni yr amgueddfa Gymraeg, y llyfrgell gen, maen nhw gyd yn neud y cynnwys mae'r gael I ni gallu defnyddio fo a wedyn gallu neud rhywbeth diddorol efo fo wedyn. Mae Periscope, mae YouTube, mae SoundCloud, mae'r adnoddau mae gyd ar gael. Adnoddau sydd wedi costio ni cannoedd ar filoedd o'r bunod 10 mlynedd yn ôl. Maen nhw wwan ar gael I ni am pres nesaf beth I ddim. A mae'r technoleg, mae ni recordio podlediad ar yn ffôns ar y allan. Dwi wedi bod yn darlledu fideos o'r llawr Hacio'r Iaith heddiw. Lle fysa ti wedi goffa cael satellite? Ia, yn union. A mae gyd yna yn y llawr. A mae'r just y mater yn ni I stol awr a actually neud rhywbeth efo fo. A so, dweud sy'n ma'n neud yr iaith yn mwy amlwg a dweud bod pobl a plant yn gallu byw I bywyd yn y Gymraeg. Da ni'n mynd allan a dangos iddyn nhw bod y pobl yn neud. Dwi ti'n mynd allan yna I gael cynulleidfa fawr, ti ddim yn mynd allan yna. A ti'n modd, da ni ddim down with the kids. Lle ddim dychmygu dude Snapchat yn, hacio ni. Lot. Ond, bod ti'n creu stuff, a mi ffindi di dy gynulleidfa. Dwi'n siŵr bod yna lot bobl... Build it, they will come. Fi sy'n fod yn deud y Kevin Costner quotes bob wythnos. Mae'n oce, na gael yr un Jeff Goldblum. Na gael yr Jeff Goldblum quote fewn. We spent so long wondering if we could build it, didn't think if we should. Ond dwi wedi trio meddwl am gyfieithiad safonol I hwnna, a mae'n mynd I ddod, ond ar hyn o bryd, allai mond gweld Jeff Goldblum yn deud y llinell yna. So, so chi'n ôl trwy'r archif o'r haclediadau. Mae'n fel bingo / drinking game. Hei, mae hwnna'n eitha gwyd am haclediad heb tipol, neu fi ddim yn gwyd. Mae fel bod fi ar yr AA 12-step program yma. Lot o siwgr. So, dyn ni'n mynd allan yna ac yn deud crewch, mi fydd yna gydlu lleifa, mae yna gyfle I chi wneud stuff. A dwi'n gwybod fydd pethau fel Macsen y stuff, yn pethau fydd bobl yn gallu just ymgorffori fewn I lle. Ti'n meddwl y gwaith ysgolion yn gallu wneud efo hwn? Dwi'n wastad yn enjoyo yn yngwaith I cael gweld athrawon really blaengar yn gwneud pethau bril, a iPads a Spheros a just y stuff fab yma. A'r ffaith bod ni'n rhoi'r adnoddau yma ti gilydd yn meddwl fyddi nhw wedyn adeiladu pethau ar ben hynny, a mae'r pethau'n gwella. So, y neges ydy, tri cael neges o positifrwydd, oes mae yna gamau mawr i'w cymryd, mae yna gynulleidfaoedd bach iawn, ond mae digwyddiadau fel hyn, mae jyst di hi ddim yn gwybod be mae hi'n chwilio amdano, os llwn ni gynnig podlediad misol am dechnau. Ysdyn ni gynnig y cynnwys allan yna. A just trio gweld beth ni'n gwneud gwaith mwy effeithiol efo pyrff. I gael lle fydd I bobl fynd I ffindio'r stwff yma. So dyna dynodyn o'n i eisiau gorffen ar. Dwi yn hefyd, ysnad ydyn ni wedi'n barod eisiau dweud diolch yn fawr iawn i'r brifysgol, I pawb sydd wedi trefnu. Da ni wedi cael amser ffantastig yma am y diwrnod yn parhau. So fydd na mwy ar y wefan, rhagor o gynnwys ar y wefan. Oes yna fwy? Dwi'n teimlo fel rhywun o ddiwedd cyngor plwy. That's it. Unrhyw fusnes arall? Gret, mae pawb I weld yn hapus. Ffew. Da ni'n di enllibio neb? Na, da ni'n di
cael yn siwio am ddim byd? Da ni'n oce? Di ticio hwnna? Na, Un peth ar. Felly, dydyn ni hwyl fawr am rwan o Haclediad 49. Fi fyddwn ni nôl dros Skype yn arferol. Efo rhi 50. Efo rhi 50! Oh my goodness me. Fydd rhaid ni gael BB-8 sphero yn y stafell jyst yn mynd rownd a rownd. O, maen nhw'n gret. Un nhw'n wedi gweld y BB-8 spheros. Pawb sy'n licio yn dweud ie? Yay! Maen nhw'n cute. Oce then, am rwan ydyn ni diolch yn fawr, a hwyl fawr am y tro. Hwyl fawr! So, Sara, ti newydd gorffan dy sesiwn di'n Hacio'r Iaith blwyddyn yma. So, beth ti sôn amdan, Eleni? Dwi'n sôn jyst mwy am cynnwys am gyda Cymru sy'n ar-lein. Mae gen i lot o sianeli cynnwys gwahanol. A o'n i'n eisiau hyrwyddo nhw, am y pobl i ddefnyddio nhw, i gyfrannu atyn nhw. So o'n i'n sôn yn y sesiwn, mae lot o wybodaeth yn ychwanegu at y casgliad yn dod ar enghraifft o sylwadau. Mae gen i wrthrychau, dyn ni jyst yn galw'n fas, a dyn ni'n ffeindio allan bod, y boes na yfed cwrw allan ohono fo pan yn y 70au bethau. A hefyd jyst chydig bach mwy am y newid sy'n digwydd yn yr amgueddfa o ran trawsnewid digidol. So sut dyn ni wedi democrateiddio ar wefan, bobl staff i gyd yn gallu cyfrannu cynnwys, dim just y bobl sydd yn... Sy'n gwybod beth sy'n syboni'r tîm technegol i gael ei erthyglau ymlaen, ie. A beth yw'r peth di syni ti fwyaf amdan y gwaith ti wedi bod yn gwneud? Dwi'n meddwl... Falle, dwi'n meddwl cael yn syni gan y galw a lle mae bobl mae bobl falle yn deud, dwi'n ymddiddori yn celf gymhwysol a bla bla bla. Be mae bobl isio darllen amdano fo, yn aml iawn, ydy pethau fel cerddoriaeth werin a traddodiadau Cymreig. Nathon ni lawnsio prosiect rhan o dyddiadur Kate llynedd, o'n i yn Haciaith efo hwnna. So, mae yna dros 250,000 rwan o impressions ar y dyddiadur yna. Fwy na sy'n ni'n gallu neud sef o mewn Kate yn yr amgueddfa. Ond hanes dynes o sarned, so mae'n sialens. O mewn rhywbeth o'r oes yna, cael edrych mewn yn ôl i'r oes yna, cael syniad o sydd y pobl yn byw am sy'n rhywbeth. Yn gwybod, a mae'n rhoi sialens efo i bobl sy'n meddwl falle bod hanes menywod yn nish, neu bod hanes Cymru yn nish. Dydy ddim, mae yna gannoedd o filoedd o impressions o'r pethau yma, neu mae yna filoedd o bobl yn ymweld â y pethau yma, so mae'n amlwg, mae bobl yn licio nhw. Gwych, diolch yn fawr. Ta-da! A dyma ni eto o Hacio'r Iaith. Da ni yma efo Dr Jeremy Evans. So chi wedi, da chi'n un o pobl sydd yn hostio ni yma y flwyddyn yma yn y canolfan. Diolch eto. Diolch eto i chi. So chi wedi yr natur gwaith da chi'n neud? Dwi yn darlithydd yn Ysgol y Gymraeg fan hyn, a dwi yn darlithio polisi iaith a chynllunio ieithyddol, ond yn fwy penodol i'r diwrnod heddi, dwi yn darlithio technoleg iaith. Felly, dysgu myfyriwr sut i neu pethau o ddilynio gwefannau dwyieithog, technoleg llais, bob math o cyfieithu awtomatig, lleoleiddio meddalwedd, a maen nhw gyd yn gwneud prosiectau lleoleiddio rhywbeth ymarferol sy'n cael ei lansio yma yn Prifysgol Caerdydd. Cool. A dyn, ers faint ydych chi bod yn gwneud y gwaith yna? Dwi wedi bod yn y Brifysgol ers 4 blynedd. Cyn hynny, o'n i'n gweithio gyda Sioned y Gymraeg a Bwrdd yr Iaith Gymraeg yn gyfrifol am feddalwedd. Cool. A dyn, be di'r newidiadau mwy ydych chi wedi gweld yn yr meddalwedd a'r byd technoleg yn yr amser yna? Wel, mae hwnna'n cydbethu gyda'r maes ymchwil, mae gen i ddodwyr penna yn dod mewn gwirionedd. Mae mwy a mwy o bethau yn dod ar gael. A mae lot mwy o wasanaethau ar gael, ond mae'r defnydd ohonyn nhw'n isel. A mae'n duedd o dro i dro i ddeio'r defnyddwyr. A dwi'n meddwl na dyna, dwi'n meddwl bod hwnna'n simplistic braidd. Achos o ran saernio'r dewis gorau iddyn nhw, mae yna hewl i fynd cyn bod ni'n cyrraedd sefyllfa lle mae pawb yn gwybod ac yn ei ddefnyddio fe mewn gwirionedd. A nid bai'r defnyddwyr, ond bai'r bobl sydd yn cynnig y gwasanaeth, ond ddim yn cynnig y gwasanaeth Gymraeg. Sort of bad workman blames his tools fath o beth. Digon posib. Mi ath Gwenno, un o'r... Achos mae hi'n ei gwaith dweithuriaeth? Ydy. Ar y maes yna. Hi sesiwn rili ddiddorol bore yma'n dod ynglyn â sut mae, jyst rhywbeth mor syml â splash page yn gallu lliwio
dewis defnyddwyr. Oes gennych chi fwy o waith yn y maes yna? Sicr byddai'n siarad am hwnna nes ymlaen heddi. Ni wedi gwneud arolwg o ryw 150 o bobl sydd yn siarad Cymraeg yn rhugl ac yn edrych ar beth yn union, pa fath o ddiwysiadau yn union byddai'n gwneud iddyn nhw ddefnyddio Microsoft Office yn Gymraeg neu peiriannau arian neu wefannau. Ydyn ni wedi gwneud rhywbeth o mock-ups ohonyn nhw gan ddefnyddio technoleg, seicoleg ymddygiadol, economeg ymddygiadol. Oedd Gwen o sôn am nudge i ni di ehangu hynny. Mae lot o hyn yn synnwyr cyffredin. Os nad oes rhywun, os nag yw nhw'n gwybod bod rhywbeth yn bodoli, allan nhw ddim defnyddio fe. Ond, hyd yn oed os ydyn nhw'n gwybod bod yn bodoli, a bod nhw ddim yn gwybod i gael gafel arno fe, wel, dal, a dyn ni ddim yn mynd i wneud lot o ymdrech i fynd ar ôl pethau yn Gymraeg, gan ein bod ni wedi arfer cymaint a defnyddio pethau yn Saesneg. Felly, mae sut yn union i chi'n cynnig y dewis iaith, mae yna gysyniad o'r enw active offer o Ganadus yn un ar Ffrangeg, sef bod yn rhaid i'r iaith gael ei chynnig i chi'n mewn modd hollol rhagweithiol, heb o'ch chi'n gofod gofyn amdani. Achos dylai ni ddim gofyn amdani. A'r gallu newid, siwr o fod, o un i'r llall ydi draffaeth hefyd? Mae hynny wedi dod nôl mewn ymchwil flaenorol. Pobl yn ddihyder ynglyn â'i geirfa hunan, ond mae Prifysgol Bangor wedi gwneud pethau fel vocab i helpu pobl sydd yn ansicr. A mae yna becu, mae yna lot fawr o bethau sydd yn gallu cael ei dodi ar wefannau yn enghraifft i helpu pobl sydd yn ddihyder yn eu Cymraeg. Ond mae hyd yn oed pobl sy'n hyderus yn eu Cymraeg yn dieddol o ddefnyddio pethau'n Saesneg os o'ch chi'n edrych ar ystadegau, ond nid i bai nhw i we. A sut yn union mae dewis iaith yn cael ei gynnig i we. Cool. As mae'n eisiau ffeindio lle mwy am y gwaith da chi'n neud ar gwaith ymchwil, lle di'r lle gorau nhw fynd? O gwefan ni Ysgol y Gymraeg, Prifysgol Caerdydd, neu copiwch draw am 4 gloch. Gwych, diolch yn fawr iawn. Dyma ni eto Hacio'r Iaith yma efo Gweno sy'n myfyriwr PhD Prifysgol Caerdydd. Gweno, ti'n newid y sesiwn yn Hacio'r Iaith? Be oedd y sesiwn amdan am Cymraeg? O'n i'n sôn am yn ymchwil yn Brifysgol ar newid ymddygiad. Di trio cynyddu'r niferoedd sydd yn defnyddio rhyngwynebau cyfrifiadurol yn Gymraeg drwy ddefnyddio ddefnydd yr hergwd yn neud nudge theories. So be di nudge theory? Nudge theory mewn ffordd ydy yn hytrach na gorfodi pobl i ddefnyddio'r Gymraeg, bod chi'n gwthio nhw yn y cyfeiriad iawn, sef o beth. Felly, be da ni'n sylwi o technoleg Gymraeg ydy yr rhagosodiad bob tro ydy Saesneg. Ac felly, mae hynny'n hybu bobl i ddefnyddio'r Saesneg achos mae bobl yn ddiog so dyn nhw'n gorfod wneud y dewis. Felly, drwy roi unau'r rhagdudalen lle ti'n gorfod dewis Cymraeg neu Saesneg, neu hyd yn oed yn rhywle fatha Gwynedd lle mae'r Gymraeg yn norm, bo' chdi yn rhoi rhagosodiad Cymraeg hyd yn oed. A ti'n gweld bod newid yr rhagosodiad yn cael effaith mawr ar y... Mae diffols mor bwerus. Mae o'n gallu cael effaith mawr achos dydy bobl ddim yn ymwybodol o ba iaith ma nhw'n ddefnyddio hyd yn oed. Felly dydy o match gan nhw'n ddefnyddio Cymraeg neu Saesneg. Just bod yna rhywun wedi gwneud y penderfyniad iddyn nhw trwy'n gorfod poeni amdano fo. So, os ydy ti redeg gwefan dwyieithog, beth ti'n gweld i'r rhagosodiad gorau? Mae'n dibynnu, mae'n rhaid i siwtio dy gynulleidfa felly. Yn bendant os ydy rhywbeth Cymraeg wedi'n neulu at siarad i'r Cymraeg, pan ti'n gwbl o rhywbeth, bod o'n dod i fyny yr rhagosodiad Cymraeg. Mewn lle dwyieithog, dwi'n licio'r syniad bod chdi'n gorfod dewis Cymraeg neu Saesneg. A hefyd, os ti'n dewis Gymraeg unwaith, bod nhw'n cofio dewis iaith. Cadw dewis, Cadw hynna ar go. So bod sy'n gorfod dewis yr ail dro, mi oedd i cadw yn y cookies neu rhywbeth. Sa'n byd gwaith neu gyfer. A dyn, os yna rhywbeth, beth yw'r peth mwy diddorol ti wedi gweld yn dod o'r gwaith? Beth di syni ti'n meddwl, o'n i'n disgwyl hynna, fath o beth? Dwi'n meddwl na bod gymaint o siarad i'r Cymraeg yn barod i ddefnyddio technoleg Cymraeg. Mae'n os o bobl yn dweud, di siarad i'r Cymraeg ddim eisiau felly, ond dy hynny ddim yn wir o gwbl. Felly bod nhw'n ymwybodol bod yn Mae'n fydd mewn ffordd. Mae bobl eisiau defnyddio Cymraeg. Just, mae'n gymaint o ymdrech. Di bobl ddim eisiau gwneud. Ddim eisiau gwneud, ond di bobl just ddim yn gwneud, chos mae'n ymdrech. A da ni ddiog. Wyt ti'n gweld bod eich bod yr safon y iaith eich weithio yn cael effaith?
Mae'n anodd, achos efo nudge theory, dwi'n teimlo beth bynnag. Does o ddim pwynt nudgio tuag at wefan wallus neu anorffenedig. Hynny yw, mae rhaid i'r safon fod yna, achos mae hynny'n codi hyder siaradwyr Cymraeg wedyn hefyd, ydy. Cool. Wel, diolch yn fawr. Mwynhau gweddill yr cynadledd. Chdi pa? Ta-ra.